Bismillahirrahmanirrahim. Qala As-Sayyid Muhammad bin Abdullah Al-Jordani fi kitabihi Fathul Allam fi Syarhi Mursyidil Anam, dâpa' dâ' ka kissana Nabiyullah Idris alaihissalam. Nabi Idris nèka asmana aslina bânnè Idris, asmana èkoca'aghi Akhnukh. Anapa mè' ènyamaè Idris? Li kasrati dirasatihi as-suhuf. Cè' bânnya'na ngajhi dâ' ka suhuf sè èparèngè bi' Allah. Dhâddhi Nabi Idris nèka èberri' suhuf. Maka bâdâ istilah kètab, bâdâ istilah suhuf. Suhufi Ibrahima wa Musa. Nabi Ibrahim èberri' suhuf, Nabi Idris èberri' suhuf, ya. Ba'athallahu ta'ala ila Bani Qabil. Dhâddhi Nabi Adam, Nabi Idris. Nabi Adam, Nabi Idris. Sebelum Nabi Idris nèka Nabi Syith, ya, Bang. Nabi Idris ka'dinto èutus dâ' ka na' potona Qabil. Qabil ka'dinto sè amatè'è Habil. Na' potona ka'dinto èutusi Nabi Idris. Wa anzala alaihi thalathina husifah. Bâdâ sahifah, bâdâ tello' kertas èlmo dâri ajunan Allah sè dhâddhi pedoman è dâlem madâpa'. Wa huwa awwalu man khata thiyabal qutn. Beliau nèka lu-ghâlluna orèng sè angangghuy dâ' ka, sè ajhâi' dâ' ka kalambhi. Sabellunna ka'dinto orèng nèka ngangghuy dâ' ka kolè'. Kana nasu qabla zamani yalbasunal ardiyah bi ghairi khiyatah. Dhâddhi selendang, bân semacam ta' èjhâi', pas samangkèn èjhâi'. Nèka barokana Nabi Idris kabbhi nèka, sodik bân semacam nèka barokana Nabi Idris. Wa kana min, falamma sana'al khiyatah istahsanan nas dzalika wa labisul makhit, dhâddhi ngangghuy sè ajhâi' nèka. Wa kana idza khata yusabbihullaha ta'ala inda kulli gharzah. Bân ajhâi' nèka bân bâdâ jhâi'ân ka'dinto pastè maca'aghi subhanallah. Fa idza ghafala, mon pas loppa ta' maca nèka subhanallah, nèka pas èbukka' polè. Èbukka' polè. Bân maca jhâi', Pak, mestè tasbih. Subhanallah. Wa kana yakhitu linnasi bil ujrah. Beliau nèka ajhâi' akèdhing orèng, dhâddhi, anu, èsèwa bi' orèng ngongkos. Ya, dhâddhi tokang jhâi', nah. Wa la ya'kulu illa min kasbi yadih. Ta' toman adhâ'âr kecuali hasèlla kasabhâ dhibi'. Bân ka'dinto nèka palèng bhâghussa orèng è dâlem dhâ'ârân èto sè ollèna kasabhâ dhibi'. Wa huwa awwalu man khatta bil qalam. Beliau pertama kali orèng sè nolès. Wa awwalu man kataba suhuf, orèng sè anolès dâ' ka kertas. Wa awwalu man nadhara fi ilmin nujum wal hisab, sè ajhâr matematika pertama kali, ilmu perbintangan, beliau. Awwalu man, awwala min amalal kimia, kimia. Wa awwalu man nadhara fi tibbi wa takallama fi, pertama kali sè abahas ilmu kedokteran. Wa qad intahat ilaihi riyasa fi ilmin nabatat, ilmu masalah tombuan-tombuan, dâ' remma cara masubur, dâ' remma cara tong, bân samacemma. Nèka ilmuna Nabi Idris. Wa asraril huruf, rahasia-rahasia dalam huruf-huruf yang ada dalam dhâbuna Allah bân samacemma. Beliau ka'dinto neng-neng è daerah Mesir, kemudian beliau ghi' jhâpo' dâ' ka Nabi Syith, walaupun ta' abit. Nabi Syith nèka sèra? Jaddul jadd, embana emba. Embana emba nèka, yakni abâ' andi' emba. Ana' ghulâ, embana embana nèka ghi' bhuru dâpa' omor 2 mil. Ana' dâri ghulâ, Ahmad. Embana embana. Dâri emba lakè' emba binè'. Embana emba. Dhâddhi beliau nèka jhâpo' dâ' ka Nabi Syith 20 taon. Omorra beliau ka'dinto 365, pan dâpa' 365 ka'dinto pas èangka' dâ' ka langngè', neng-neng langngè' kapèng empa', maka èdhâbuna Allah, "Wa rafa'nahu makanan aliyya." Kèng pan dâpa' dâ' ka langngè' bit-abitan ka'dinto, qubidha fihi, qubidha hunaka. Èpondhut nyabâ bâdâ neng è langngè' ka'dinto sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala.